kali ini BF Laundry buka cabang baru loh. Masuk cabang ke-17 ya. Di akhir tahun 2019 ini kita dapat bonus, dapat kado, yaitu cabang baru di Harapan Indah. Yuk kita mau kenalan yuk sama partner saya. Sini. Hai. Ya, ini adalah partner saya. Tolong memperkenalkan diri. Nama saya Oka Saputra. Saya buka BF Laundry Di mana? Kota Harapan Indah, Bekasi. Iya. Alamatnya dong yang komplit dong. Di Helikonium Blok HM 5 nomor 115. Nomor teleponnya? 0877 8264 999. Iya. Jadi bagi Bapak Ibu yang tinggal di Harapan Indah, yuk kita merapat di BF Laundry. Oke? Nah, ini kita boleh dong lihat-lihat di dalam. Silakan. Apa kan ambil franchise kan? Ambil franchise BF Laundry. BF Laundry karyawan udah di training ya. Sudah semua. Owner di training ya. Owner di training. Sistem ada. Yes, mantap. Mudah sekali jalankan bisnis laundry ternyata. Kalau ikut BF Laundry. Kalau jalan sendiri ya Susah. cari infonya kemana-mana pusing ya kan, kalau udah terima jadi kan. Setuju. Nah yuk kita lihat ya misi. Silakan. Yuk. Wah, langsung rame nih. Weh mantap. Buka lah saya. Baru buka 10 hari nih. Oke ya, kalau invest di franchise-nya Beehive nih kita dapat mesin seperti ini, ada 2 set, mesin cuci 2, mesin pengering 2 ya kan, terus ini ada meja gosoknya yang vakum, dapat 2, dapat boilernya yang 25 kilo. Nah, instalasinya udah segini, kita dikasih yang Nagamoto tuh yang keren. Nah, oke. Ya. Oke, nanti kita lanjut ngobrol-ngobrol sebentar lagi. Nah, sekarang kita sudah berkumpul bersama Ko Oke dan istrinya Ci Ana. Ya, ini kita sekarang mau tahu nih, kenapa sih kok bisa pengen buka BF Laundry? Nah, tolong diceritakan. Awalnya panjang loh kalau diceritakan. Gak apa-apa, ini ada mikir. Awalnya sebenarnya saya udah kenal sama Pak Dini cukup lama. Oh, teman lama ya? Teman lama sama Pak Dini sebenarnya, cuman selama ini belum ada lah namanya interest sama Pengen laundry buka sama sekali. Terus? Kemudian mulai tuh saya suka lihat WA, Pak Dini suka kirim-kirim link, Yes, ya. link ya. ke Berarti YouTube muka loh. aku udah sering lihat ya? Sering banget Oh, itu. iya, iya. Terus? Sering dikirimin, saya pertama bingung ya kan. Kok Pak Dini kayaknya gampang sekali ya buka laundry ya. Sebentar sini buka 1, buka 2, buka 3. Apa-apa emang semudah itu buka laundry, Terus penasaran pertanyaan dong? saya. Iya. Terus? Mulailah saya panggil Pak Dini datang, ngobrol-ngobrol ya kan. Akhirnya ternyata memang semudah itu gitu. Oh iya. Jadi prepare untuk buka yang cabang ke-17 ini berapa Ini lama? aja saya paling 2 minggu ya. 2 minggu ya, luar biasa. Tapi jujur kalau sendiri tuh saya kira nggak mampu. Oh gitu. Ini semua disupportnya sama Pak Dini sama BF Laundry ini. Oh, iya, Makanya dong. akhirnya segampang ini. Ya karena supaya mesin kita udah Semuanya kasih beres. ya kan, supaya plastik, deterjen, hanger semua udah Semuanya. tinggal jadi ya kan. Karyawan juga di training, bener nggak? Mudah sekali. Jadi nggak usah pusing-pusing, bener? Dulu padahal saya ya, Cielen ya, waktu cari pembantu itu susahnya minta ampun loh. 8 bulan berhenti, 3 bulan berhenti. Begitu saya buka cuma tulis kaca dicari karyawan laundry, Langsung antri. langsung ini ya dia seleksi. Terus sama yang saya suka BF Laundry itu udah bikin sistem-sistem yang bagus yang memudahkan kita para owner mengontrolnya. Iya. Gitu loh yang saya suka sama BF Laundry ini, kita bukannya kita mulai dari nol terus manual, sistem ini yang udah bagus. Iya. Memang itu keunggulan BF Laundry juga sih. Iya. Jadi kita owner itu bisa jalan-jalan tapi bisnis tetap jalan. Benar? Betul, itu dia. Yang kita mau. Betul. Jadi ini bisnis untuk istri atau untuk siapa nih? Sebenarnya ini kedepannya sih buat istri nih, Wah. ya kan? Kedepannya bisa buat istri, buat sampingan istri. Kayak aku dong. Ya ada kerjaan. Kan kadang-kadang kan kalau lagi santai bingung nggak ada kerjaan kan? Sekarang kalau ada laundry kan dia bisa ada kerjaan, bisa kontrol, apa terutama laundry lagi cocok. Cocok ya. Sip-sip cewek gitu ya.
Oke. Ya udah, oke, semoga cabang ke-17 ini sukses. Amin. Thank you ya supportnya ya. Bergabung dengan Beehive Laundry. Terima kasih selama ini support. Dalam waktu 2 minggu saja langsung buka. Mantap. Terima kasih. Sama. Thank you, Thank you, Tri. Beehive Laundry is number 1. Yes. Bye. Dadah.